wel, ddim y canlyniad oedden ni eisiau hyd yn eithaf 4-dim yn erbyn Bari. Nath y gem i'n dechrau nain un yna? Na, ddo Paul, nath o ddim. Dwi'n cofio sbio ar y cloc, oedd hi'n 31 munud, oedd ni wedi cychwyn 1 munud, obviously mwy na byd y kick-off, a wedyn todd y pel yn cefn y net ebyn oedd hi'n 32, which considio yn munud gyntaf. Dwi'n watch pa games chwarae, so o'n friendly, a dwi'n watch i'n pa safon, so even sa'ch chi chwarae'n pel troed under 12, sy'n rhywbeth, so mae'n just yn disappointing i considio mor fuan yn y gem, cos gynnach chi just catching up yn neud o'r munud gyntaf. Ond so dwi'n meddwl dan di deffro wedyn o hynna. Dwi'n meddwl dan di chwarae ffwtbol da ar ôl y gol yna i fyny a just cyn half-time lle dan ni di switch off eto wedyn maen nhw wedi sgorio eto just cyn hanner amser, felly ti sôn am 2 funud lle dan ni di 2 gol i ffwr ac y gweddill y first half. Dwi'n meddwl oedden ni'n chwarae ffwtbol da dwi'n meddwl Paul. Dwi'n meddwl dan di methu yn cyfla ta ddylsan ni sgorio. Mae goliau yn newid gem ac ar diwrnod arall mae gol am di fewn ella di sgor ddim yn 4-dim yn diwedd. Be oedd yn negas sy'n Sean i chi hanner amser neth? Just dechrau sy'n cnaf o walla pan nathon ni ddechrau first half achos nathon ni'n dweud just di switch off yr munud gyntaf wedyn y munud cyn half-time, so oedden ni just gorau dechrau mwy positif second half. Ond mae'n anodd pan ti'n tŵnio lawr, ti bod tro'n cheisio'r gem. Ond yndi mae'n disappointing colli, ond i considio 4 hefyd, da'n gret o safon ni fel clwb, so da ni'n gorau edresio hynna, gwachio y clips yn ôl, a wedyn trwy'n siŵr da ni ddim yn ei dyn eto, ac be am gem well i trin i'n pethau'n iawn yn erbyn Ceicona, achos dwi'n meddwl arna ni yn ôl yn ôl. Yn union. O'n i'n gofyn i Sean gyda, yn y cyfeiriad nes i fo lle, os oedd o'n teimlo, am bod ni wedi mynd gol lawr yn fuan yn y gem, bod ni wedi trio chesio'r gem, efallai bod hynny wedi gadael pethau'n gorau yn cefn. Ti'n meddwl hynna pam, oedd 3 o'r ail trydydd a 4 gol nhw, 1-to-1 sydd nhw. Ti'n meddwl hynna be oedd ta? So gallu fod, ond obviously pan ti'n colli ti'n gorau yn amdani. Yn enwedig, pan mathon ni 1-0 lawr, mathon ni dweud na ffina, dwi'n meddwl deffro ni, achos dwi'n meddwl oedd hi yn sluggish start. Ti'n meddwl gallu gwneud bai ar y siwrna lawr, achos nathon ni gyd o'r lawr yn ddoe, so oedden ni gyd yn fresh yn barod am y gem. Ond ia, mae'n just yn siomedig considio mor fuan yn y gem, achos oedd ti eisiau cheisio'r gem wedyn a ti'n bod yn chwilio amdano y gol yma yn gwybod ti 1-0 lawr. Ond fath eisiau, da ni jyst gorau fatha bod nhw'n lluniau llaws y gem a'n gwasio gem yn ôl, just obviously ffindio positives o'r gem, di creu y cyfleon, a wedyn ni wedi siŵr y gol sy'n wedi considio, dyn nhw'n digwydd eto. A gem nesaf, da ni eisiau gem nesaf ASAP ydych. Dyna fel chwaraewr, dyna ti eisiau ar ôl colli? Ia, mae'n ideal yn wedig pan ti'n cael games midweek. Hynna dwi'n licio yn wedig ar ôl colli. Gannach chdi few days i meddwl yn ôl, recoverio, a wedyn obviously neud pethau yn iawn wedyn. Ond mae'n jyst yn siomedig, da ni allan o cwpan, felly na ddim byd weekend nesaf. Dim byd tan wsos i Gwener rwan, obviously yn erbyn Ceicona. Gem masif eto yn bob gem yn fawr, a fatha ni deud gyna to arna ni un yn ôl iddyn nhw. Ond dyna, da ni trio, dwi'n meddwl da ni trio gael friendly gan wsos wan, jyst i ni gael mynd drost. Pan ti'n treinio, dyma'r un peth o pan ti'n chwarae gem, achos obviously ti eisiau gweithio ar pethau mewn game scenario, felly sa'n ideal iddyn ni gael rhyw fath o friendly gan wsos wan i wneud yn siŵr da ni yn barod i gem Ceicona. A fydd i siwrna hir adra wan fydd? Yndi Paul. Mae bob gem pan ti'n colli'n siwrna top, mae'n siwrna hir, moch lle ti'n chwarae, un sy'n ei chwarae Llandudno lawr o cost, ti'n colli, mae'n bod tro'n ti'n jyst eisiau dadra wedyn gorffan y diwrnod a obviously dechrau diwrnod yn ddysar o positif a jyst cael o mae'n mynd fatha da ni wedi bod yn neud trwy'r season. Gret. Diolch di Neth. Diolch o Paul. Thank you.